ngo mbega abanyamurenge igitigiri cabo ko kiguma kigabanuka ku munsi ikamanyora boba bajahe mu gihe bacungerewe kandi bakaba bakikujwe ngo nizi mbwebwe za sarambwe. Turaza kurabira hamwe igituma Donald Trump yahisemwo we na leta zunze ubumwe za Amerika gukuramo akarenge burundu muri wo Organisation Mondiale pour la Santé OMS canke WHO canke turabire hamwe kandi ivyo Pacifique nini nahazwe ariko arakwiragiza kumbuka ngurukana bumenyi benshi bise karitera bwoba canke yo bagomba gutangura ya migambi yiwe ya ndondeza aho yanditse avuga ngo umuntu azumushikiranganje w'ubutunzi ariwe ministre wa finance ariwe Dr Alain Ndikumana ngo amukebure kuko itariki itarenze 2025 aricwa. Iruhande yaho turaza kurabira hamwe ukoreje idezo igihugu cy'u Burundi yamirije imikino canke ngo vyitwe ngo je concours we gutsindira ibihumbi amajana 2 bavuze ibisi vyacu ubwo nubusuma nimwi cunge. Donald Trump kandi arabandanya agaragara mu video yavugishije abantu benshi ngo benshi babonye ko ari video Donald Trump atuka Tshisekedi atuka leta ya Kongo ayagiriza ubusuma n'ibindi byinshi ariko iyo video bikarangira tu mu bucukuzi twakoze no mu matohoza twagiye turaronka hirya no hino bavuga ko irya video atariyo. Turaza kuraba Patrick Moyaya umuvugizi wa leta ya Kongo ica bivuga ko ekanabandi benshi bagiye barabigira kise sanguro twagiye gusanga irya video ya Donald Trump bagiye barakwiragiza cyane ba Steve Wemby ba Rudatsimba ni bari bande n'abandi benshi na nimbonesha kure canke imbuga ngurukana bumenyi nyarwanda zakomeje kugaragaza ko ari ngo amajambo Trump ariko arasuzugura ngo leta ya Tshisekedi ubwiwe ari inkina mico. Ibi nibindi turaza kubiraba mwido nido inyuma ya kano karuhuko. Ikaze bakunzi ba Free Podcast TV, ndizera ko muguwe neza mumerewe neza mu miryango yanyu kuri no munsi wa gatano nigenekerezo rya 23 n'ukwezi kwa mbere umwaka no 2026. Ubwa mbere na mbere ndabakengurukire nongere ndabasaba imbabazi ku mwanya tumaranye tumaze tutako turabashikiriza ibiganiro yaba makuru ubusesanguzi biciye kuri no rubuga rwa Free Podcast TV. Eka amakuru yacu tuyahere muri Uvira aho bivugwa ko hoba haciwe connection ariko amakuru nyezina nuko turiko turabona bamwe mu bo twari dusanzwe tuvugana ama connection babandanya bayakoresha kandi n'imbuga zimwe zikorera muri Uvira ziriko zirapostinga ariko ikindi kintu cagiye gutangara nuko twabonye hari ubutumwa AFC M23 yacishije ku mbuga ngurukana bumenyi batangaza canke babwira ngo abanya Uvira mwese ngo nimwiconnecte ku muhora wo mu Burundi ngo witwa limitere ngo kandi mukomeze kuba ngo vigila mukomeze kuba muri magabo murumva ko umuhora wa limitere nico gituma nshishijemwo murano makuru mbwira abarundi n'umuhora wa limitere barabe nitwinjiranwe canke umuhora wa limitere ukoreshwe ikindi kintu ejo uzoza kubazwa canke kuzira nimba vy'ukuri umuhora wa limitere ukora muri Uvira ni barabe hagire ubihagararira ntihagire ikindi kintu uwo muhora ukoreshwa coja guhungabanya umutekano w'abene gihugu cane mu burasirazuba bwa Kongo eka n'abarundi muri rusangi mu gihe amadone y'abarundi yose menshi 98% ndavuga kubijanye n'imihora byituma tumanako biri muri limitere akaba ari umuhora ukoresha abarundi benshi cyane gose. Turaza guca kandi muri Jamaica aho igisirikare cy'u Rwanda RDF cagiye gukora ikiyede biravugwa mu makuru twatohoje twaronkejwe n'abari hagufi mu gisirikare cy'u Rwanda bavuga ko bari abanyagwa bari abasirikare b'u Rwanda ubwa mbere na mbere bagiye ngo kweza ishusho y'u Rwanda isa niyacafuye mu makungu atagihugu na kimwe kigihanigwere igisoda cy'u Rwanda mu gihe gisanzwe gikora ibikorwa byo gufata ku nguvu ubusambanye kwica no kwigarurira kwiba hari mu burasirazuba bwa Kongo. Musanzwe muzi RDF inkotanyi aribo bagiye muri Kongo munsi y'izina rya AFC M23 imbwebwe rya Sarambwe. Aba rero ngo bagiye gukora ikiyede muri Jamaica kugira ngo bazagarukane ishusho mu bihugu mpuzamahanga ishusho mpuzamahanga. Ikindi naco ngo nuko abasirikare ba RDF basanzwe ko araronswa ngo umushahara nabi na nabi rero bakaba bagiye ngo barisabira ama mission agenda atandukanye
aha naho mukaba muzi ko igihugu cy'u Rwanda kiko kiragenda kirakugwa mu mamisio ya ONU muri bijya bita peacemaking. Ibi rero bikaba biko biratuma abasirikare b'u Rwanda baja mu gashomeri nkuko Mubarake yavyivugiye. Turagaruka kandi ku nkuru ya Donald Trump aho yasabiye igihano umudamu afise izina Ilhan Omar. Uyu mudamu akaba ari nkuko basanzwe babivuga mu Rwanda avuga ngo umwambari canke umuntu wa hafi canke umuntu wakadasohoka wa Paul Kagame. Uyu mugore rero ngo akaba ari we afata Paul Kagame, akaba ari wa mwamamaza, ari mu bantu bamamaza Paul Kagame ngo mu makungu ngo yemegwe n'umunyasomalia kazi. Benshi baravuga n'ibindi bintu ama relation intime hagati yabo. Uyu rero Donald Trump murava muza mumbaze uyu mugore amuhora iki? Uyu mugore amuhora ngo nuko asanzwe afise urwanko ruremereye ku gihugu ca Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kandi akaba azwi nk'uwanyuruje imiliyaridi 19 billion dollar, ngo miliyaridi 19 z'amadolari y'amanyamerika. Uyu mugore rero Trump akaba atarya umunwa abicishije ku rubuga rwiwe rwa murabuzi kandi Truth Social, aho yanditse avuga ko uyu mugore akwiye gufungwa, yarakwiye kuba ari mu gasho. Yavuze ati mu mugore yarakwiye ari kuba mu gasho canke akaba yarakorewe yaraciriwe igihano kirengeye ico, ngo mu gihe asanzwe ari umwasi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Neza na neza ibi Trump abivuga mu ndome nkuru nkuko muko murabibona hano. Tujane 5 kuri 5 kugira ntimuvuge ivyo bintu wewe mbega ubikura hehe, ubizukurura he. Trump bikarangira avuze ati uyu mugore mbere ni mu mudipotinge mugiye mutomufunga canke mu ikindi gihano muri ivyo bihano ariko aramusabira ngo nibamwirukana asubire muri Somalia, ngo igihugu ciwe kiri mu bihugu biri wose, mu bihugu bibi, ngo arabe ko yoja kugira ngo Somalia great again. Umva abariko yabivuze ironiquement ariko aramutuka ko asanzwe atuka abanyesomalia murazwa heruka kuno kubibasira kubifatira mu gahanga. N'ubu yabandangije abihereza ko aho avuga igihugu ca Somalia ko kiri mu bihugu bibi kumbure bicafuye bikenye bifise ingeso mbi. Uyu mugore rero ngo nibarabe baswate bamufunge canke bamusubize iwabo muri Somalia. Murumva ko ikicuka kitameze neza muri diplomasi hagati y'uyu mugore na Donald Trump na Paul Kagame, aho benshi bavuze ati uyu bigiye kugendera gute Paul Kagame ko uyu ari we yahora ninahaza. Amakuru yacu rero reka twongere tugire ko dusimbira Kamanyora ngo bariko barikangura basanga igitigiri c'abanyamurenge uko bagitwaye atari ko kingana. Benshi bariko barajanwa mu nzira zo gutoroka, abandi nabo ngo bakaburirwa irengero, ngo mu gihe uhagurutse ukaja gusaba ivyo babemereye kugira bave muri Kamanyora. Benshi bavuga ngo bahawe miliyoni zirenga 5, abandi ngo bemerewe ko bazotwagwa mu Rwanda, abandi bemerewe ibindi bigenda bitandukanye. Rero kandi bavuga ati ubuzima sibwo twebwe twari twabwiwe ko tuje kubamwo, kuko muri bamwe ko murumva imvugo za zizimbwebwe za Sarambwe AFC M23 bose bashira imbere bavuga ati turifuza canke bikunza ngo tuzosubira ngo Uvira, ngo sinzi binabiri ya bushobozi turabufise. Abene gihugu amajambo abanyamurenga amajambo bo yose bavuga wumva bavuga ngo muturudishe kwe tuvira, ngo naho twabomorewe ngo gusanga muhira ni muhira n'ibindi byinshi. Rero babise bababwiye ati reka tugire sambla. Murabizi ko izimbwebwe za Sarambwe ava yuko zisohoka muri Uvira zari zarateguwe lokao, zateguye uzokwiba, zarateguye abakora bijya bikorwa byose n'abafotora n'abafata ry'ama video. Video ntako arafatwa na Corneille Nanga, ntako arafatwa na Bisimwa canke n'uyundi muntu, akafatwa n'aba infiltre basize muri Uvira bavuga ati gende mwibe sambura muce mufata n'ama video n'amafoto kugira turonke. Murabizi ko Uvira bayinjiyemwo bitarekuwe n'amategeko, bagiye kwinjira Uvira itariki 7, 8, 9 niho bagiye kugaragara na 10 kariyo bari. Ariko ibi byose bikaba byakozwe mu gihe hari habaye kubahiriza amasezerano yasinwe i Washington hagati ya leta ya Kongo Tshisekedi na leta y'u Rwanda Paul Kagame, bahurijwe hagati na Donald Trump. Haba hariho n'abandi bashinga ntahe bari bagiye kuyihagararira. Rero baca baraprofita uko bamwe muri bo bubahirije amasezerano, bo baca barasoboka baca bajamwo. Arivyo vyatumye hanini bibabera imbiri bindwi bibata ku amazi
kubijanye n'inama nayo yabaye ejo ku munsi warangiye igenekezo rya 2022 hari ku munsi wa kane ijanye no kuraba ngo progression canke ngo bigeze hehe ibijanye n'ishigwa mu ngiro y'amahoro yasinyiwe hagati ya mu maso ya Trump hagati ya Tshisekedi na Paul Kagame aho bagiye bose gusanga u Rwanda rwararenze ku masezerano rurahonyanga ruwasuzugura Donald Trump abari 98 bari muri iyo nama bose basabiye ibihano vyihutirwa igihugu c'u Rwanda bagasaba ko AFC M23 n'igisoda c'u Rwanda bova muri Kongo atakintu nimwe na kiyatakintu na kimwe basavye mbere bakanashira ko bakavuga ati ko mukunda mu gucisha mu kanwa ngo FDLR yo turiko turababwira rotre imedia ngo FDLR birazwi haba mu raporo ya kera mutarahafata gushika n'ubu muhari FDLR barizwa Rucuru ibarizwa mu mazone agenda atandukanye arimo izimbwebwe za Sarambwe RDF AFC M23 bano basogose ngo rero reka kuguma mutunyoteza mutwicisha amajambo ngo nimba mwarananiwe gufata iyo FDLR mwama muririmba mukaba boha cyangwa mukabasubiza mu Rwanda ngo ivyo bintu nibeke kuguma bicereza ishigwa mu ngiro givye vyasinwe mu mahoro eka n'ivyakore n'ivyasinyiwe idoha eka no mu bindi biyago bigenda bitandukanye vyagiye biragana mu kugarukana amahoro mu burasirazuba bwa Kongo nivyubahirizwe vuba iri jambo FDLR ridasubiye kuririmbwa kuko ahari FDLR niho hari AFC M23 bisigura FDLR ni mwebwe nyene mu gihe mudashaka mwemwe nyene gushiramo inguvu muyikure aho hantu iri kuko amazone arimo FDLR nayo nyene mwebwe murimo rero birangira bitameze neza cyane ariko hariho umwe mu basavye ko yacishije muri aya majambo nyene bako barahana avuga ati ngo navyo nyene ngo bikunda ngo vyo bavyiza ko izimbwebwe za Sarambwe zijanwa mu gisirikare ca FARDC ibi navyo mukaba mubizi ko babisavye kuva kera ariko Tshisekedi na leta yiwe baravyemeye bashiraho condition ko bizoba kugatwe k'umuntu umwe ibi twagiye turababwira mu biganiro vyagiye biraca kuri runo rubuga rwa Free Podcast TV tubabwira ko kugira uje muri FARDC hamwe bo bishira mu ngiro bino bisaba ko bahamagara Fleury ingo hano wagirizwe iki wagirizwe ivyaha ndenga kamere wagirizwe ivyaha by'intambara wagirizwa gufata ku nguvu nibiki urumva wewe hariho ibiri bazoza bararaba umuntu umwe ku gatwe kiwe ntibazobinjiza ku bwinshi bwa AFC M23 rero bagiye kuraba ku gatwe umwe nta muntu numwe wa AFC M23 ashobora kwinjira muri FARDC ikaba ari blockage nini ya cyane bamaze kubashira imbere uko niko biri kandi ahari mu gihe n'abarongoye communauté z'abanyamurenge mu mahanga aba muri Etats-Unis eka n'abakukuruke twovuga basage b'abanyamurenge abanyamurenge bakira abanyamurenge bamwe banama rimwe bariko baravuga ati iyo daimoni yabateye kandi uko guhendwa kandi ngo turaniyamirije ngo leta y'u Rwanda na Paul Kagame bariko baravuga ko baravuganira abanyamurenge ntitwabahamagaye ntitwabatumye kandi nibareke kubesha ngo bakora baratuvugira ahubwo bakora baratwexploiter bariko baratugira bouclier kugira bashike kuvyo babashaka kuri objectif yabo ibi navyo kabiko biravugwa na bano banyamurenge reka tubanze tubashiriremwo utureresi twabo hama tugaruke muri studio tubandanye nibigenda biraja imbere kweli. Tangu FARDC tutaleta ujumbe kwa kushukuru FARDC. Pia kuna wazalendo halisi na kuna wazalendo wengine ambayo ni pirate. FARDC imejihusisha, nitashukuru FARDC kwa kile ambacho imeweza kufanya. Tangu iliingia hapa kulikuwa vurugu na mamenasi na masasi, sababu unaona wakati tumeasirika tulikuwa katika woga. Alafu yale masasi ambayo ililia hapa na hapa nayo ilienda kuleta trauma. Na pamoja na hayo, wakati FARDC ilijihusisha kuwinda na kutafuta wahalifu na kuwafunga, kuwapiga, wamekimbia, na mwa hizi siku mbili tunamaliza siku mbili hatusikie hata risasi. Ile deja ni hatua ya mabadiliko. Kuna kile FARDC pamoja na wale wazalendo halisi wamefanya kwa zile jamaa ambazo, kuna jamaa ambazo zimekuwa menase zaidi, lakini wamekwenda hapa na hapa kulindia wale watu usalama. Na weza kushukuru pia gouvernement provincial ambayo ni ujumbe ambayo ni kwa rais mwenyewe. Umeona vema, hii ni hatua ya kuja, maana yake mmefanya, hii ni hatua nzuri ya kuleta faraja. Bia wenzetu ambao waliokimbia wajitahidi ili waweze kurudia makwao,
wasihangaike na maisha ya refugee au ya wadeplace. Hapa tuko salama kabisa. Tuna hakika ya usalama. Hata wa viongozi wakubwa wa wasoda walikuwa kutuzazama, wakaturasire usalama. Tuko salama kabisa. Pale naweza kumshukuru guvernere wetu na kumwambia hongera kabisa, sababu amefanya mambo mazuri sana. Tulikuwa tumemkosa baba yetu na wakubwa wote ambao hawakukua hapa na wenye kukimbia wote wakimbizi wanaweza kurudia, lakini tunamshukuru guvernere wetu kabisa. Ninaweza kusema kabisa warudie, wawasensibilize warudie. Ni wakaaji wa hapa, ni watoto wetu, ni wakongomani. Sababu maisha yao ni wa hapa, walijenga, walizala na walibakia na sisi. Na FARDC yetu ambayo imefika kwa ajili ya kusekirize watu. Masasi ilikuwa mingi, babandi walikuwa ba mingi, na njoo wenyewe walisababisha haya yote. Lakini wakati FARDC ilifika, hata kama hawayakuwa hapa, tulisikia kama tunakuwa huru. Wanyamulenge tunaweza waambia warudie nyumbani kwao, paske ni watu tulikuwa naishi nao na ni watu wenye tulikuwa naishi, walikomalia huku pako, walizaliwa huku, wanakomalia. Hakuna kisi tuwafukuze kumwingine. Habaui Wanyamulenge, habaui Wanyamulenge wi. Yes, tukiri kuri kinyene c'abanyamurenge na nababwiye ko hari ama communauté internationale nk'iyi Banyamurenge Global Advocacy iri mu ariyo yitwa BGA iri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, baranditse bandikira yitwa USA House Foreign Affairs Committee. Bamwe bari bagize iyi nama nyene itaki 22 bo bari baganditse riketi itaki 21 basaba ko leta y'u Rwanda na AFC M23 yoreka ko instrumentaliza canke yoreka ko victimiza abanyamurenge kugira ibaronkereko kubogerako ibaronkereko ijambo kugira ngo ironke ivyo shaka gushikako. Biciye kuri iri zina ry'abanyamurenge bariyamirije baratera ivyatsi inzira y'izimbwebwe za Sarambe, eka n'abanyamurenge bariko barata ibanga ngo kuko siko bahora. Tukiri muri ibi nyene vy'abanyamurenge, nimumenye neza ko abanyamurenge benshi ubu bamaze gutahura ko bariko barakinishwa imikino, kandi benshi muri bo baranse kwifatanya nabo, kandi bagiye baragaragara. Sabanyamurenge bavuye Uvira na bakuwe mu Minembwe, bari Kamanyora abatamenya makuru, sabakuwe Uvira na bakuwe mu Minembwe, kuko ngo ababegereye cyane n'ama interview amwamwe Scovia yagiye arabagirisha, bagiye barafuta ngo kandi baragiye baramwankira ko ya postinga, nuko benshi bagenda hageze ababaza wa Uvira hehe, mu gaca kahe warubanye n'abandi bakongomani gute ba Uvira, ugasanga biramunaniye kuvuga canka akavuga ibitari vya didinganya. Scovia akabona neza kari karabesha. Izi video rero zagiye zirafutwa kandi bagiye baramwankira ko abipostinga. Iki kikaba ari kimwe kigaragaza ko yari mikino bariko barafuruguta. Des troupes rwandaises appuyées par le M23, ils ont voulu créer un chaos. Ce chaos, c'est vrai, il y a eu des problèmes, mais Dieu merci, puisqu'ils n'ont pas atteint les objectifs. Le deuxième message, justement, c'est pour dénoncer les troupes rwandaises qui sont appuyées par certains Congolais, organisés dans le M23, et qui avaient occupé Uvira au nom de la protection de notre communauté. Mais depuis 30 ans, nous dénonçons cette démarche du Rwanda qui s'est dit venir nous protéger, mais plutôt qui vient pour ses intérêts. Et ses intérêts sont connus, c'est venir et piller les ressources du Congo, et surtout, nous les Banyamulenge, nous faire partir du Congo. Ce qu'ils ont fait à Uvira, c'est un plan qu'on a dénoncé depuis 30 ans, puisqu'ils nous l'avaient même annoncé en 1996, qu'ils veulent nous déporter, nous amener au Rwanda,
turi hano mu gihugu cacu c'u Burundi. No, imbere ko tuja mu gihugu cacu ciza c'u Burundi, tubanza tugende kwa Victoire Madame Ingabire, aho umuhungu wiwe yahuye na ministre wa justice, ministre umushikiranganje w'ubutungane w'u Rwanda, akangira akaba n'intumwa mu makungu y'u Rwanda nyene, aho bahuriye hiyo bariko barayaga kubijanye n'agateka kazina muntu n'abafungwa bazira akarengane, donc abafungirwa ubusa. Mu bafungirwa ubusa uyu Victoire Ingabire akaba arimwo. Mbere uyu muhungu wiwe bakamubaza ni kubera ki uhagurutse ukagenda ukavugana n'uriya mushikiranganje ajejwe ubutungane bwo butabera mu gihugu c'u Rwanda. Yabishuye ati ngo nuko numvise mu bibazo 16 yabajijwe atakintu na kimwe yigeze yishura kubijanye n'abahohoterwa, bafungwa bahohotewe, bafungwa ataco bafungirwa, ngo muri abo nabo hakaba harimwo mama wanje Madame Victoire Umuhoza Ingabire, kuko ngo aheruka no kurega sentare nkuru akayirega avuga ko ayagiriza ko bamufungiye ubusa atabifashe byatuma afungwa, na sentare kemera ico kirego ikavuga tugiye kuvyiga ko kumbure naye nageze kubabwira mu kiganiro catambutse kuri runo ruvuga, ndabwira ko Victoire Ingabire sentare igaragaza neza ko akwiye kurekugwa, ariko vyase ko bamurekura kumvo zuko Paul Kagame n'inkotanyi bamutinya. Rero umuhungu wa Victoire Ingabire yaregereye uwo mugabo ajejwe ubutungane mu Rwanda. Uyu mugabo nawe mu vyo bayaza mubwira ati ngiye kucigira ico kibazo, ngiye kuciga, kandi aranamubwira ati humura, mbere na sentare yaramaze kwemera ibirego vya mama wawe, bisigura tugiye kuraba ikigiye kuhaba vuba. Ndabibutse ko uwo mugore Victoire Ingabire, iyi ntwari benshi baguma bamwagiriza nkuko bagiriza muka Habyarimana ko ngo ari bigarasha, araba FDLR, araba genocidere, ariko ata preuve nimwe bafise kuri Victoire Ingabire. Ikigaragaza ko ata preuve nimwe bafise nuko Madame Victoire Ingabire yafunzwe mu 2010. Yarafunzwe nubwo bwa mbere bamufata, afunzwe mu 2010, yafunzwe imyaka 8 azira ubusa, atakirego na kimwe kimwagiriza genocide canke ibindi bafuruguta. Kwari kugira gusa Paul Kagame amwegeze kure, yiyamamaze neza atamuopoza n'umwe afise. Yamufunze imyaka 8 kuko yamurekuye mu 2018. Amurekura mwarubiza amajambo Paul Kagame yagenda arakurikiza avuga ati ngo suyu Victoire Ingabire ngo mwe twagiriye imbabazi hirya yejo, ngo uyu ngo azorangiza nabi, ngo uyu azorangiza asubiye mu gasho. Yabivuze muri 2024, nta mwaka waheze acarongera aramufunga muri 2025. uyu mwaka wa 2025 turangije gushika no mango turiko turavugana, Victoire Ingabire akaba afunzwe ata dossier atacazira cotuma afungwa na kimwe. Akaba ariyo mpamvu umuhungu wiwe yahagurutse, mwarigeze kumubona no mu nama y'abadepite bagize ibihugu vy'Uburayi, Union Européenne, naho nyene niho yarari na mushikiwe, bose baravuma, mbere bose batora ko Victoire Ingabire afungurwa. Aho leta y'u Rwanda yahagaze ikavuga ati u Rwanda ngo ntirutegekwa n'amahanga, dukora ivyo tugomba. Rero iki abari yo nyishu yavutswe n'u Rwanda. Ubu umuhungu wiwe ntararuha, kandi kuvyara umwana nk'uyu nukuri ni ikintu c'akamaro, ni ikintu c'umumaro cane. Uyu mwana suko ngo akomeye cane canke azi vy'amategeko canke na politiki, ariko nuko abona ko nyina ariko ararenganwa, kandi umwana ategetswa komera nk'uku. Ibi vyumve n'abandi n'urundi gwaruka gose, ntimuze mwemera abavyeyi banyu ko barenganwa, ngo nuko mutinya gufungwa, ngo papa yazizibi wanke kuja kumuserukira mu madosiye naya. No, haguruka ugwanire iteka nitekane ry'umuryango wawe, kuko papa wawe ni ukomokako. Rero ariko ararenganwa ukabubibona, haguruka, kuko nubundi nta bugabo canke iteka nitekano uzogira mu gihe papa wazopfana canke mama wawe imyidogo avuga ati naravye umwana w'umuhungu ariko amfiye ko ubusa. Kuko hari abana benshi bakunda kubona abavyeyi babo bapfunzwe, bagaca birara mu matungo y'imiryango, imiduga, amabotike, amamagazin n'ibindi vyinshi bakabigiramwo viva, canke mbere se bamucira n'urubanza rurero rw'imyaka nka 27-30 afunzwe, umwana agaca vyirara vyose akavyihagira nk'uko umengo nivyiwe. Izi ngeso nizihagarare, ahubwo ni muhaguruke mugwanire iteka nitekane ry'abavyeyi banyu. Tugaruke rero mu gihugu cacu ciza c'u Burundi, aho Pacifique nini nahatwe yagarukanya strategy we yandondeza, niko turiko turabibona. Kuko Pacifique nini nahatwe yatangaje ku rubuga rwiwe avuga ko umushikiranganje w'ubutunzi, ministre wa finance w'u Burundi ariwe Dr Alain Ndikumana,
amuvuga ati ngo abantu bamwegereye canke abantu bazi umushikiranganje Alain Ndikumana nibamubwire ko hategekanijwe gukora igikorwa kibi kuri we swate kumwica canke kumunyuruza canke kumugirira nabi mu nzira imwe canke iriya ngo hatarenze igenekerezo rya 25 no musi twitaka 23 nico gituma ashimye kubigarukako kuko yabitangaje asa nko kumengo ari karamukebura nimba ari karamukebura avyumvireho mugabo akaba rero ari strategie yo kujyanisha abarundi nabo tumenye ukungene tuvyitwaramwo. Pacifique ikibazo ca mbere Jemfise niki Pacifique nimba vy'ukuri hari menace yo kwica umushikiranganje nkuko ubivuga canke kumugirira nabi mu nzira imwe canke iriya ni gute woza kuvyandika ku rubuga ngurukana bumenyi ntumurondere personnellement inimero z'abashikiranganje bose kuva ku mukuru w'igihugu cyacu ciza cy'u Burundi inimero zabo zirahari inimero ya Dr Alain Ndikumana niba atayufise ministre wa finance saba umuntu wari wese ayiguhe hanyuma ivyo woba utashimye kuvuga umutelefone canke umwandikire surtout tu veux sauver sa vie kandi nigikorwa ciza murondere apana kwandika nkuko yanditse ku rubuga rwiwe murabibona avuga ati ngo mbere ngo nandondere inbox ngo tumubwire ngo idonido no kweki ba akurondera inbox wewe nimba ubona ari menace nkubu uzi ku muntu agomba bicambye ati nakana bagomba kukugirira nabi ica kabiri cyane susi imbere ko nza kuvuga kushishoza kuri no nkuru nuko umaze kumenya umuntu agomba gukorera ikibi umushikiranganje w'u Burundi ukabugwanira iteka nitekane gihugu cyacu ciza cy'u Burundi kubera iki utomushira ku karubanda kweko utomushira kumugaragara abarundi tukamumenya mugabo ukabutse kufise fact ukabutse ko ufise preuve zigaragaza ubwo bubisha bugomba gukora ico ni isusi ya mbere kuki atamurondeye amutelefone directement ahubwo avuga ati ngo umuzi ngo abimubwire ngo kandi ngo anamubwire ngo andondere ngo inbox. Ica kabiri ni gute umuntu yoba agomba gukora igikorwa kibi nk'ico umuhisha ni kweki ubihisha mu gihe uzi ko ugwanira iteka nitekane ryazina mu rundi wese nkuko mwama mwabivuze rero ibi vyiza nuko wotanga umuco ugatanga ukuri kuko n'ubushize narabonye indongozi imwe mu bavuga ko isanzwe iri mu batavuga rumwe na leta bivanye n'umugambwe arimwo udahuye n'umugambwe w'uburongozi uhari ubu mwatangaje ko agomba kwicwa n'ibindi byinshi ariko gushika no munsi akaba ari muzima sinzi rero ko objectif yanyu ari yo kugira mujyanishe abarundi mu gihe musanzwe muzi neza ko turiko turegereza ibihe bigana amatora niko novuga hanyuma ishirahamwe rya Regideso ry'u Burundi ririhakana kandi rikongera rikamenyesha ko nta higanwa ivyo tubona bigaragara hano bariko baravuga ngo ni je concours ngo ukinye ugatsinda ngo utsindira ibihumbi amafaranga ava ku bihumbi amajana 200 kuduga. Regideso ivuga ati nta je concours nta mahiganwa namwe turiko turategura kuko banditse ngo nouvelle ngo je concours de nouvelle 2026 aba ba escroc Regideso kavuga ati ivyo twe ntavyo tuzi nta nivyo turiko turategura ahubwo ni mwicunge ni murabe ntimwibwe kuko ubu escroc ubunyonozi ububandi burahari kandi buri mu nzira nyinshi. Iri ni tangazo rya Regideso bavuze ko iyo mikino canke ivyo bintu byo gutanga amafaranga atavyo bariko barakora. Rero abarundi ni mu vyitondere kugira ntimugwe canke ngo mujanwe nyabahururu mwibwe musigare muri buka kwipfuka bwamaze guca uko niko biri. Ndabakengurukire kandi ndabashimira ko mwakomeje kwihangana kuri absence y'ibiganiro n'ubusesanguzi buca kuri Fleury Podcast TV. Ndizera neza ko tugiye kubana 5/5. Nongera ndabibutsa ko nta Fleury Podcast TV atamwe bimwe mutaragira sabone canke subscribe ni murabaga kengeri kare hano mufyonde ko hanyuma mwongere mufyonde rya kabiri karaza kuza kirabura kandi active toute notification hanyuma wemetse kugira utu video tugufi canke ama live tugenda turategura kuri no channel yanyu ariyo channel yacu ntibize birabasiga. Mwarahezagiwe mugire weekend nziza. Ciao ciao. Ce qu'ils ont fait à Uvira, c'est un plan qu'on a dénoncé depuis 30 ans, puisqu'ils nous l'avaient même annoncé en 1996, qu'ils veulent nous déporter, nous amener au Rwanda, et nous, on continue à résister jusqu'aujourd'hui. Ce qui s'est passé à Uvira, ils sont partis avec une partie de notre communauté, mais il y en a d'autres qui ont refusé de partir. Et le troisième message que nous avons à donner,
c'est à toutes les communautés de ne pas céder à ces pressions du Rwanda pour que ces communautés se rentrent dedans et s'entretuent. Le Rwanda a toujours joué sur les conflits. Nous avons certes des conflits, nous avons des problèmes avec les voisins, mais le Rwanda les exploite, vient y verser pratiquement de l'essence et joue aux pyromanes et aux sapeurs-pompiers. Je crois vous suivez dans les médias internationaux, Clairon et partout, qui viennent protéger les Banyamulenge, mais justement c'est pour jouer sur certaines personnes facilement qui peuvent céder à cela, croyant que les Banyamulenge sont les portes d'entrée. Justement, à travers ces manipulations, comme vous les décrivez, certains présentent ce retrait comme un geste d'apaisement. Est-ce que vous êtes de cet avis? Nous sommes au courant, c'est une pression diplomatique que le Rwanda a demandé à ses hommes de se retirer. La bonne foi, le Rwanda